Na henter nos digno pueblo di Aruba, mi ta ta desea di haci reflexion aki despues di e dia di ayera pa loke ta trata e sucedidonan, e noticianan y obviamente e investigacion cu ta tumando lugar cu ta denomina Portulaca. E ta un investigashon ku ta data di aña 2020 pa 2022. Manera tur hende sa, mi a bira minister di Integrashon na novèmber 2021. I p'esei mes ora ku e susedidonan, investigashonnan a kuminsá, Inmediatamente, mirando kiko ta ta semper mi intencion, for di 2017 cu mi a cuminsa como minister, continuando cu e ministerio nobo cu mi ta liderisa na 2021, inmediatamente m'a instrui full cooperacion cu e investigacion cu Ministerio Publico ta haciendo. I laga mi konfirmá mi konfiansa pleno den e imparsialidat, efisiensia i efektividat di e investigashon di nos Ministerio Públiko, pasobra solamente atraves di investigashon nos por esklaresé dudanan, esklaresé erornan ku ta wòrdu kometí, pa kual p'e maneho nobo ku mi ta hibando, p'e kambionan ku mi ta tresiendo den e proseso di otorgá permiso, den e maneho di integrashon ku mi ta hibando, unda ku mi ta hibando un maneho ku mas humanidat. Obviamente, ora bo ta eksigí integridat, efisiensia i transparensia den henter e proseso di permisologia, No ta tur hende ta gusta, pero mi ta kere ku e bon kondukta, e bon proseder di nos departamentonan di implementando e maneho ku mi ta hibando, nos lo sa di vense i sirbi e interes di nos pais. Obviamente reflekshonando riba e susedidonan di ayera, durante investigashon nan a bishita e kas unda mi mama ta biba, ku ta Cumana 84, ku ta unda e Fundashon Union ta Forsa ku a wòrdu lantá pa kampaña di 2021 ta registrá. Ora mi weta e señalamientonan di personanan òf empresanan, obviamente hopi lihé mi por yega na e konklushon ku nan no tin nada di haber ku e fundashon ku kual a wòrdu lantá pa mi kampaña i ku desde 2021 despues di elekshon ta inaktivo. P'esei mes, ban laga e investigashon tuma su kurso, e investigashon ta andando, nos mester duna ful kooperashon na e investigashon i mi ta sigur ku na e momento ku e investigashon keda kla, nos tur komo pais i komunidat lo keda kontento ku e klaridat ku e investigashon aki lo trese.